Problema cu a keda hopi, a keda resalta hopi y cu ainda ta hungando un papel hopi importante, ta e problema di salud mental na Aruba. Y esey no ta un secreto. Di nos gobierno, den Gabinete Wever-Croes dos, nos a escala e problema di salud mental na un nivel di crisis. Mescos cu ora pandemia dal, nos a escal'e na nivel di crisis, of otro calamidadnan cu ta bin, bo ta escal'e na nivel di crisis, esey nos a haci tambe cu salud mental. Pasobra e ta un problema hopi grandi, hopi amplio y cu si bo no escal'e na e nivel di un crisis, bo no ta haya tur e prioridad wordo poni na dje. Y awe akinan para mirando bosonan y e logro importante cu awe nos ta celebra, mi ta hopi contento cu nos a haci esey. Mi ta hopi orguyoso di cada un di bosonan. Nos ta na un lugar akinan cu ta bay significa hopi. Pa kuminsá, e ta ilustrá e union entre dos instituto ku pa hopi tempu a traha riba e tereno aki. Pero ku awor e kinanan ta bai traha huntu. I ora bo traha huntu, bo sa ku kosnan grandi ta bai pasa. Bo tin mas rekurso, bo tin mas personal ku talves bo por atendé ku e krísis di salud mental mas mihó. Ke men esei kaba mi ta kere ku ta un logro hopi importante ku nos ta selebrando awe. Pero tambe nos ta mustrando Aruba ku e problema di salud mental den nos komunidat ta un prioridat di nos kada un. Mi ta weita hopi profeshonal kinan ku mi sa ku semper dia den dia afó ta bringa, ta lucha riba e tereno akinan. Pero awe ta un dia ku nos por etalá tur e esfuersonan aki riba e nivel nashonal i mustra Aruba ku di bèrdat nos t'ei pa kada un famia ku ta lidia ku e problemanan di salud mental den famia. Esei ta un punto ku ami ta hopi kontento ku awe nos ta selebrando. Prinsipalmente, mi tin ku bisa, pero esei ta mas personal, mi ta sumamente orguyoso i kontento ku den e vishon di gobièrnu i di kolega Rocco Chong tin awor aki nan e èkstra atenshon pa salud mental di nos muchanan i nos hóbennan. Pasobra kada mucha ku nos logra yuda na tempu, nos ta krea un adulto ku por tin hopi mas oportunidat den bida, ku por brinda su famia hopi mas tambe. Esei ta algu ku personalmente atrobe mi ta haya algu hopi importante.